Jhâ' ro'-noro' urusanna dhusana orèng. Ma' mèkkèrna dhusana orèng, jhâ' dhibi' alu-bulu. Akot-lokot ta' ètemmo bârâmma. Karat sampai kita ini. Ma' ta' la mèkkèrna nèng orèng. Mèkkèrna kita. Betul? Tapè nya' kabânnya'an kasala'anna orèng sè paddhâng, kasala'anna dhibi' makè rajâ ta' paddhâng. Orèng malolo sè sala, abâ'na dhibi' nganggep tadâ' salana sakalè. Padahal dhin dhibi' sara'an bân dhin orèng. Bener? Pak, membimbing itu penting. Mengajak itu penting. Tapi yang ndak boleh memvonis. Kita kadangkala memvonis, Pak, bukan mengajak dan bukan membimbing. Memvonis. Kalau orang kayak gini neraka, itu vonis namanya. Jangan. Yang perlu memvonis itu hanyalah Allah. Kaulâ bân sampèyan dhâng-kadhâng padhi noding. Sènga' lho, nodingan orèng panèka, ghârighi' sè ètojjhuwaghi ka orèng nèng sèttong. Tapè ghârighi'na sè tello' ngadhep ka abâ' dhibi'. Aro sala, aro ta' ghenna, aro ta' lebur. Nèka, ghârighi' sè ètojjhuwaghi ka orèng sèttong. Berarti salana orèng nèng sèttong. Abâ' sè noding tello', arèya ghârighi'na tello' ngadhep ka. Masa' ko' padâ iyâ? Aro sala. Aro ta' ghenna. Arè kan ngerep nyaman. Padâ iyâ. Betul? Ayo, ghulâ bân sampèyan jhâ' lebur ding-nodingan. Aro sala, aro ta' ghenna, aro sala, aro kalèro. Sèttong sè nojjhu ka orèng, tello' sè nojjhu ka kita. Bahkan mènabi orèng morok para rabu, kèng bâdâ orèng nèka sè èduding, sè èèncer, kèng niyat èpatodhusa nèng bânnya'na orèng, maka orèng ka'ènto sè morok, ca'èpon Habib Umar, ka'dinto dhusana lebbi sara katèmbhâng maghujur Ka'bah.